Bann peti komersan, bann peti komersant, mo ena enn zafer pou dir zot. Kan zot pe apply pou zot Pay Station Max oubien bann lof de kas danta de MIPS ek Visa, be kifer zot pe insiste pou vinn sir plas alor ki onboarding la li dizital, li lor WhatsApp? La mo kone ki zot pe dir zot mem, zot pe dir, ayo, WhatsApp, sa se pa safe, sa se pa, ey, se MIPS ek Visa. De profesionel ki pe fer sa kanpagn kas danta la pou ed bann dimoun ek inov bann mwayin de peyman an dizital. Kot zot? Ah, zot la. Be kan zot fer zot lanrezistreman lor WhatsApp 58 58 88 08, be li pli sinp, li rapid ek li safe parski zot pe deal direk avek MIPS. Alor aret fer zot lekor mizer ek fer zot onboarding dizital lor WhatsApp san traka. Avek kas danta, avek MIPS Pay Station, lavi serye. Napa kas san kas. Ek li dir nou napa pran kont partou kot nou ale. Avek kas danta, MIPS Pay Station, tou